Salibonani badala. Sanibonani mama. Yebo, ibizo lesibongo. NguTengani Chaguma Sibanda koMadlambuzi. Amanzi lapha ayasihlupha emakhaya masingela nqola yithi esikhelela omama amanzi edamu koMadlambuzi njalo sihlala ngale katshana eBhankali. So ingafika i-7 kilometers lokho sidingane lamanzi sizothatha edamu. Sanibonani mama. Yebo baba, linjani? Lapho. Lixhumane le Studio 7 namuhla lapha eMadlambuzi. Lingatsho ukuba udubo lwamanzi lumi njani lapha? Hey, idubo lamanzi lapha siyahlupha ngedubo lamanzi, sivela khatshana sizokha amanzi edamu. Nxa ungelanqola awula plan. Ngikubona uphethe impompi yamanzi, impompi yokupompa inqola, kuhamba njani? Kuthi nxa ingapokotha ngipompe. Lihamba amakhilomitha amangaki ukuze lithole amanzi? 7. Salibonani baba ekucineni. Salibonani, yimi uPhindu Ncube. Lisuka ngaphi? Suka eBhangali. Njalo amanzi asihlupha khonapha, sihamba umango omude sinceda omama. Udubo lwamanzi lolu selileminyaka emingaki lilalo? Since 1980 silokho sihlupheka amanzi. Elokho besitshela ukuthi bazasizama, lamanje silomgodi watshiya nguSmith ngale duze lamakhaya.